kalau yang punya orang-orang itu kan cuma satu sensor, cuma di sini aja. Nah jadi nanti tuh dia kalau misalnya ayam udah gede, udah nyampe ke belakang, ya ini pindah ke belakang kayak gitu. Cuma kalau misal punya kita kan udah ada satu sensor, jadi yang di sini sama di sana. Kalau misalnya dinyalain ini apa sininya ditutup kayak gitu kan nanti dia bakal ngetop. Oh gitu. Ya. Ini sensor. Pakai tak Saya ada flash. nanti boleh. Oh, Nah, flash.